hapot. Daining pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Pilipinas, mga Bicolano, sa man apartikan mundo. Welcome po sa inyong programa nga hapot digdi po sa DCGB. Martes ngunyan, petsa 23 kan bulan na Setyembre. Kami po nagapaabot giradi ni pangmusta sa lambang miyembro kan bilog na family hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Oro ulakit andang yun ano. Oro ulakit lang ano. Patras ngayon pait mo boy. Hanggang po kitang alas 9. Ini po mga tugangan hapot. Dahil pong personalan kita po tagahapot lang. Mga kahapotan kan banwaan na dapat masibagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ang katuyuhan. Ang sarong isyu malinawan. Ang sinansarong problema masolusyonan. Ini po ang hapot mga tugang sa sendong istasyon sa DCGB. Pero bago po kaya ang mga hilang kangatay arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis. Mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing magmangatay kay pan po nasabayan ng protection Leverade. Leverade Silimarin Capsule. Ang Leverade Silimarin Capsule para po sa load asin protection kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Leverade saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng protection. Saraldo na pag-inom kang Leverade pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo manawara, may hilig man uminom mo dai, mas maray na isabay ang Leverade Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Leverade na! Para po sa baskog natay, ang Leverade Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Ala 20, bago po magabot ang alas 8 nin aga, mga tugang, ang mga Municipal Disaster Risk Reduction and Management Councils, asin po ang mga city DRRMs, magakaigwa po din pagtiripon mo niya na daw, dyan na hapon, para maghanda sa posibleng epekto kaining LPA na posible mga tugang na mabilog tabi sa laog nin 24 oras. Kauronon ta daw si Manong Kring Mendoza ta advance ngunyan ang planning tangani na makahanda kita gabos tapag nabilog ini na LPA na ini. Ano nga rin sumaran kaya ni Manong Rick, marahin hapon, marahin aga. Marahin na aga, opong, sabi opong. Paguna ko ungol. Upong. Opong. ko ka sa bago. Upong. Iyo, Upong. Gre, upong na ta upong. Pilipino name yan ano, upong. Dahil ko lang kabisado, paano ang kada member country kaya baga Nag-contribute kay pangaran Dahil ano. ko lang aram kung Pilipino yun eh. Aya, So, upong. Okay. Natapo ta kay puwantang maghanda sabi kang pag-asa, pag nabilog ining LPA in 24 hours magiging upong, may pikto da sa Manong Rick sa Webes o sa Biyernes tabi? iyo tabi, ang uran-uran, project yung sa mga weather models, tsaka sa tuyang pag-asa, mapuon siguro mga bangging Webes or early morning na Webes. And then, yan na Biyernes mismo tabi. And as of the latest, Manong Henry, tig langkawan na ini kang Japan Meteorological Agency into a tropical depression na siya. O sa Inda na-develop na Sa Inda, advance kaya sa Inda pare, ang LPA sa to, sa Inda, tropical depression na, di ba? Iyo tabi. Pero Okay. nag-project naman baga ang pag-asa kasabago, kang kaulay ito sa pag-asa, nag-project naman sinda na malamang at siya nabanggit tropical depression naman iniligdi sa tuya. Tabi Manang Henry. Okay. So kung maging tropical depression ini, taso coordinates na kaya hababae sa Iyo Bicol po, region. mababa siya. Duman siya sa lugar sa may Guam, Micronesia area kung saan nagpupuo ng mga makukusog na bagyo tabi Manang Henry. Actually, kaya ako nagapun sa inyo kadagatan. Opo. Gari namin yung pag-asa na dyan nagpuunso Yolanda. Iyo. So ano pa itong saro? Riming, di ba? Kan mga nakaaging taon. Pero sana dahil man maging arog ka ito, pero mas maray na maghanda kita. Tanasa dagat ini.
So pag nag-launch siya Opo, sa PAR, dako lang posibilidad na magkusog lalo ini. Tama? Tama nung Rick? Opo, Tabi. Iyo, Tabi. Oo. Anong nahiling na scenario, Tabi? Igwa ko nahiling na mga model, American model na pwedeng sa may Visaya o magrani sa Bicol o tumaas Tabi sa Bicol region. Pero yan, pag luminaw sa PAR, tagarod ako landaran niyang uran, palibot kay ni, Webes, asin Biyernes, mamamati ang tadigdi ang ikog kayan, ang langilang, ang epekto ka, nadara kang uran. Iyo, Tabi, Manong Henry. Ang pinagpiperperanta lalo na itong epektong kang itong daradara niyang uran, itong tubig na posibleng magpabaha as in magpa-landslide sa ibang parte kang sa tuyang probinsya, Tabi, Manong Henry. Okay. So ano pong tugon ni Governor Rosal Tabi sa imo, Manong Rick? Opo, si Governor Rosal may importanteng pigduman sa Manila, kundi ang meeting at siya nang ma-preside po, Tabi, ang ma-represent sa iya, Tabi, si Provincial Administrator Rolly. Okay. And then kami, and then yaon ang sa tuyang sa presensya ka na mga member agencies sa Tiyan Alauna. Ang pinakatutok na po naman, so kahandaan kan sa tuyang mga agencies na nagtatarabang pag-abot kay ning mga bagyo, kung anong mga equipment ang existing. Siring man itong emergency plans, reviewin po ito kang sa tuyang mga MDR RMOs, CDR RMOs, hilingon ta po kung anong mga gaps, and then ma-come up kita kung anong bagay na dapat ang idagdag kung may mga kulang pa, tabing may oras pa, Tabi. Yeah, oo, tama medyo may kumpaman. So may need na gari, although medyo kanini hypothetical lang hapot ko sa imo, pero may need kitang nahiling na possible preemptive evacuation, Tabi, within this week? Posible po yan, Manong Henry. And then bakong harayo dahil inot na inot itong Masarawag area. Iyo baga. Permi na kahit nga ni bako pa digdi nag-agi ang bagyo, uran-uran pa lang nag-evacuate yan. So iyan na area na yan, sigurado po yan, Manong Henry, sa paghahandaan, Tatabi. Okay. So, di ko napot kas bago latest pa lang yan, sabi mo na mabibilog siyang, kumbaga sa Japan, nabilog na siyang tropical depression. Sa tuya, mabibilog pa sana? Bakong nabilog na siya, kundi ang kategorya kaya yan, Manong LPA, Henry. correct. Ang pagtinga po siyang low pressure, tropical depression, and then pataas. So, sa kategorya kang hapon, ang LPA? Tropical depression na siya. Opo. Talaga. Ang LPA sa Inda, ang LPA sa tuya, sa Inda, tropical depression na. May parameters pong napighiling sinda. Medyo iba ang parameters digdibo sa Inda. Kaya para sa Inda, tropical depression na ini. Ayun, opo. Pero sa sendang numerical model migo sa Japan, although kay puntang ang pag-asa tayo officially, saan ang pasayan ng direksyon, Tabi, kan tropical depression na ini sa Inda? Itong Visayas or Bicol region, Tabi, ang para sa Inda, Tabi. Visayas or Bicol? Apo, Tabi. Susog yan sa tracking kan Japan. Iyo, Tabi. Pangyayari sa Mauraro. Okay. Apo. Sige, patindro ko sa mga pag-ide ba may dyan para, Tabi, ma-monitor ang preparasyon ni Manong Rick. Salamat na maray. Ano ang mensahe mo ngayon sa mga nagdadangog, mainit baga na, nag-init, ang panahon ta? Iyo nga ni, mas I don't like this, Dahil ko kursunada Dahil ko kursunada din na pagluwas kang aldaw. Actually po, ang init na pigsasabi patungkol sa bagyo, itong sea surface temperature. Yeah, correct. So, ang sea surface temperature, pag hiniling mo po itong kadagatan, digdingon niya sa tuya, sa harani sa tuya, pulang-pula po siya, Manong Henry. Yeah. What sabi yun, very, very much conducive siya para sa pag-agi kaning bagyo, kaya kay puwan lang po na paghandaan kimaray. So bilang mensahe po sa gabos ng albayano, dahil po pag inuton ang inuton po ang paghanda. Yeah, correct. Handa. Paghandaan po, takong magpara dito tulos kita, dahil na kita magkahanda. Maghanda po kita, tabing may oras pa man, ining
maabot siya by Webes Biyernes na aldaw. Oo. So Martes pa man sa nangunyan, kaya tig-inot na pong tigtaram ini sa Indo, tangani pong ano man ang mga bagay ta pwede pang paghandaan. Opo. Katudan so atop kang harong, bugtakan ki pagabat o kung ano pa man na dapat na paghandaan, kung ang satuya pong mga barangay prone sa baha, prone sa landslide, Oo. mag-isip na po kita kung ano ang gigibuhon ta na paglikas or kung ano ang iba pang dapat nagibuhon sa Yeah. paghanda tabi bago magabot ining Okay. raot din panahon tabi Manang Henry. Okay. Sige, Manong Rick, salamaton ha. Keep us posted, Salamat tabi, man po. kung ano ang mapag-urulan din hapon, ha? Okay po. Okay, Salamat thank you. po. Thank you so much. Alright, mga tugang 10 minutes bago po magabot ang last 8 in morning. I-clarify ta daw sa pag-asa kung sa Japan na bilog na ito na tropical depression, saro ng depression, mga tugang, di ano kaya ang latest natin sa pag-asa. Ako sa iling ko baka 11 o'clock na forecast o within 24 hours iwan na po kita kaiyan ano yan latest na development. Takon browse ko sa online sa Japan bagay, wala yung pag-asa. Wala sa pag-asa. Try ta daw sa wrong number kang pag-asa. There is always an option. Don't worry. Pag-asa. Ito. Ha? Aputunta daw ang pag-asa kung kumusta po ini, ha? Madali lang. Ay, nako. Busy. Parehong busy ang linya. Okay, sige ta. Pigiling ko kaya mga tugang typhoon. Madali lang, ha? Truck. Sa kwan ini, ha? Sa kwan ini, sa Japan. Ang direksyon niya ang direksyon niya po tabi mga tugang pasiring sa may Visaya or Haranida tabi mga tugang sa may Bicol region. Ayan ang ilingon tatabi. Susugyan sa forecast kan Japan Meteorological Services. Yan. Ha. Pero, depo ki magadit. Pwede kitang mga G, habang naghanda kita, may kinaraman sa siring na bagay. Depo, sabi nga ni, dapat inuton ang paghanda bago mga tugang ang paghadit. Inuton ang paghanda bago ang paghadit, tangani po na day kita ki problema. Ha? Mas maray, tasabi, baka Webes o Biyernes databi, magiging mauran-uran po sa tuyang palibot. Okay, anyway, busy pang pag-asa, later na lang, babalikan niya to yan. Bata, naging super typhoon baga si Nando. Gabi po sa epekto duman sa may Isabela, Tugigaraw area. Nagabot ki 275 ang Gastines, ang pinakamakusog na parte, mga tugang kang bagyo. Kaya mas maray na maganda kita ta, ini kaya ang coordinates niya na low pressure na ini, yaon sa wala. Mamaya lang. Balikan natin ang pag-asa. Tabi. Pero ilag ko na muna ang report na dara ni Angel Mostaza. Hali po dyan sa luwas. Oras natin, 6 minutes bago po magabot ang alas 8 in morning. Aramon tadawan mga baretang bareta. Ngunyan po nga lao. Mga bareta pong medyo kontrobersiya po sa satuyang kapalibutan. Dara po ni Angel. Good morning, Angel. Good morning, VP Henry. Good morning po sa kayo mga parantabay. Ang location ko yaw na ko di VP sa kahalabaan na barangay po, North Legazpi City. Kung sa VP, nagpuuna pong maggabata itong bulos kan trapiko digdi sa lugar dahil nga ni kasi bagong aga, nagpegwa ni na mechanical failure na sarong 10-wheeler tsaka. Nadugangan pa ni VP Henry na sa paggabat kan bulos kan trapiko hali sa may parte ka na Legazpi City, pasisiring sa may parte kan Rawis dahilan sa duwang motorsiklo ang nagbanggaan VP dyan sa may kanto kan Calle City kan Barangay San Roque, Legazpi City. Nakakadugang pa ni VP sa gabat kan bulos kan trapiko digdi sa lugar alagadaan sa presente itong banggaan dyan sa may Calle City ang tiga-asistera naman kan mga personahes kang Legazpi City Police Station. Yaw na ko digdi Henry sa mismong lokasyon kung saan may nakahambalang digdi ang 10-wheeler truck
Ang sitwasyon VP para duman sa mga parantabay sa radyo kasi nagbababala ko may pasisiring digdi sa may parte ka na Barangay Rawis. Ang medyo magabat man sa natabing VP Henry na bulos ka trapiko, itong suhali digdi sa may sentro kan Legazpi, sa may parte ka na bypass, itong Sulacan Dula Drive pag VP Henry, pasisiring po digdi sa Rawis. Pero itong suhali sa may parte kan Premier Distrito kan Albay, pasisiring sa digdi sa sentro kan Legazpi, medyo mas makaskas na nakakaagi VP Henry ang mga vehikulo dahil duman baga sa may espasyo kan likod kan traka, may naaagihan. Digdi lang VP Henry sa may inutan na parte, ining nasa right lane kan tinampo. And medyo magabat-gabat ang bulos kan trapiko. As of now, VP Henry, may nakaman na digding mga personnel kan Legazpi City Police Station. Yaong digdi ang Public Safety Office, na iling ko nga digdi si Public Safety Officer Octavio Rivero. And sabi din sa pag-urong tabi si Henry, pigikibuhan naman in medyo iniong truck na mairahay tulos at in mahali, lalo na ngunya na paparanin na ang alas 8 na kung sa inyo ini na ang rush hour. And abituan lang, sabi ni Sir na Rivero, abituan lang ay ang mga motorista na kung may mga mag-agidigdi, maghanap na muna ng mga alternatibong ruta. Okay. Tanganing dayman maapektaran ka na bulos ka trapiko. Pero ingaw ni David Henry na ngunya na pagkaaga tulos pwedeng mahalidigdi tanganing dayman makapektar sa bulos sa trapiko digdi sa kahalabaan kan Barangay Gugun Legazpi. May nag-coordinate na igwa na kinagtatrabaho tabi dyan, ano ni, Angel? Igwa ako viping na hiling digding mga ekipahe sa irarom ka na truck. Kaso as of now, wala digdi VP Henry na nagtatrabaho. Alam na bibitaon, kauronon ko si Sir na Octavio Rivero. Kauronon na ako ng opsyon kaan? Lang, bibita. Matahaw lang ako. Sigari halabanan na hiling kong traffic at mga auto. Sir, good morning po. Si VP Henry sa DCZB. Ano po ang gigibuhon taliki na pasistema po, sir? Good morning po. Nasa ibong na linya si VP Henry po. Good morning tayo, Sir VP Henry. Yes, sir. Good morning, Chief. Ano po ang plano to dyan? Ano po, pigaayos mening kuhan sa truck para maali na ito pig-maintain mi so local traffic para tayo magkaigwa kaya heavy traffic sa lugar na ini. Opo. Chief, igwa na po kikuan, igwa na ki ano nga na po kayo ni? Igwa na ki nagtatrabahong mekaniko o tabi na para mahali yan? Igwa na po, pigaayos na sigulong, tabumulak sa suspension kayo ni, gay kayang i-abante. I see. Okay. So, madali na. Tabi may chance ang mahali ng tulosin mo yan alda aga? Dahil kita makakwanta, dahil kaya kan chain block, maski pigkakaraga na kaya pang tuon kayo ni dahil kaya. Oo. Pero pong tayo so dapat ayuson? 4 bagay niyo. 4? So, kuhan, 13-wheeler niyo, isa tahaw mismo ang buminigay. Ay, nako. So, 4 na guma sa right side? Sa middle? Sa middle. Bata magabaton yan. Ngayon nga ni, baka... So, gari, madismantle po ka, di ba, Chief? Madismantle ka yan? Dahil pigaayos din daw, tapi kaganak yung mga chin block, ma-straight lang ba yung gulong, pwedeng may lawin sa law, kaya sa kwantang... Arani naman sana. Arani naman sana, di ba? Arani naman sana. Oo. O, di, sige. Salamat tabi sa pag-mantiner kan traffic dyan. Bulos kan traffic ko dyan, Chief, sa presensya nindo, although may delay yan, may ulang, makakalway-luway na magkaagan mga auto tabi dyan. Hindi pwede pabayaan sa trabaho bumibagay ni. Yeah, iyo po. Okay. Sige, Chief, salamat ha. Salamat ang tabi. Salamat mo po sa mga boss, Henry. Yeah, okay. Thank you. Angel. So yan, VP, si Sir Octavio Rivero. Pun pa duman, VP, sa may inuta na parte, harani sa may Barangay Holcan, Barangay Gugun. Opo. Nakataltag na VP Henry ang mga personalized ka na Public Safety Office. Katuwang na sinda VP Henry ka na Legazpi City Police Station tanganing pagmanihar kay ni bulos kan traffic digdi. Nakakaagi-agi naman VP Henry itong sa mga behikulo. Opo. Pero yun nga lang, medyo magabat na bulos. Paglagan pa ka itong sunangyaring aksidente. Duman sa may parte ka na Sally Shipping kan Barangay San Roque. Okay. So yun VP, ang mga sitwasyon ligdi sa may bunot area. Baga, siguro naglog na sa mga sumbeba sa mga eskwelahan buda sa mga regional offices dyan sa Rawis. Yung ano VP, rush hour na pa umaga VP. Yeah. Okay. Oo. O, di, yan, sige. VP,
ang mga sitwasyon halig di sa luwas sa Angel Moscaza DCGB News. Salamat, Angel, sa follow-up report. Hali po dyan sa Bunot area. At kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Kasi bago pa kaya yan na mga before 5 nin aga at palalaog dyan sa sarong bodega yan at truck na yan. Habang palalaog siya, naraot sa taho kan tinampo. Naringan, ito gamang ki sa front na pininglusutan kan auto buda sa likod. Pero talagang nagkausa yung kipagkakabuhol-buhol kan traffic. So, anyway, may nagmamanage naman po dyan kanagihan, kaya sana po makwanta yan, ha? Ma-manage kitultol. Tangani po na day magkaigwanin masyadong. May delay lang yan, ha? May delay. Tabi. Sa pag-delay, kay puntang disiplina kitang mga drivers tabi. Dapat may disiplina kita sa tuyang sa diri, mapagpasensya. Sabi nga ni Joker, inhale, exhale. Yeah. Tangani na, relax na sa tuyang aldaw. Sige, alas 8 na po nin morning, balikan ko lang sa pag-asa, ta-clarify taning kwenta. Aputon ta lang itong so, ano na, ini kaya ang dapat handaan tayo. Itong so, hello? Sir, good morning. Good morning po. Alexis? Yes po, sir. Opo. Arong kay natanag-ulo ka. Ba't seryoso ako ngunya na aga? Ay, dahil ko man kaya tig-expect na maapod ka. Nata, are you expecting someone? Ay, dahil ko man tig-expect usual baga, 5:30. Okay. Huwag ko magkaraw ko niyan. Tama, may maraot na panahon, ha? Okay, araw kayo ni. Opo. Kaya po ako napaapod. Sabi, may nahiling ka kung sa pag-asa, sa Japan warning something. Sa Japan, Opo. so ito daang subigbabantayan ng LPA sa may Mindanao, nasa luwas pa Kampar. Ganoon, Opo. na-develop na po sa endang tropical depression. Sa tuya, gari low pressure pa sana, di ba? Opo, tama po. Opo. Iba man po kaya kang Oo. kang criteria ninda. Opo. Igwa sindang non-warning TD or tropical depression, igwa pa suga warning na tropical I depression. see. May level pa sinda niyan. Oo. So, no rin po ini pwedeng, sabi, gari halang kawanan siyang ma-develop siya bilang sarong tropical depression? Opo, sa natin, sa insurance I mean, pag-asa ay high chance na ito na High maging chance. TD. I see. Pero kaya dito sa piga ditan baga, so grabing orang, kumusta sa monitoring nido po diyan sa monitoring ng uran dara kay ni tabi? Opo, nailinga po natin sa ating forecast models na itong LPA or possible na Opo. bagyo ay magpa-uran dito sa Bicol region possibly by Thursday or Friday. I see. Okay. No rin po ini pwedeng ma-announce na na-develop na whatever tabi, Miss Alexis? Opo, bali once man po na ito ay maging isang TD ay ipapublish man ng pag-asa Apo. na isa na itong TD at pag naglaog ito sa Philippine Area of Responsibility ay ma-issue naman ng severe weather bulletin. Ayun. Okay. No rin daw po ini Opo, expect man nato na laog ito ng power within today or possibly early bukas. At the Ang latest. LPA talaga na-developer yan. Pa minsan dai man. Depende sa panahon po. Depende sa Pag panahon. araw kainin na mga third or fourth quarter, talagang talaga yan mag-develop. Iyo Okay, di pag na-develop ini, may numerical model ka mong nahiling kumpasain po ini. Sa ngunyan po, sa numerical models, iba-iba man, di man nagkatugma. Igwang pasiring sa Central Luzon, igwa dito sa Southern Luzon, igwa man pati Eastern Visayas. Ayun. Di Okay. pa man nagtutugma. Sa Maluya pa ito, di pa man natatansya ang direction. Tama pa lang so sinabi mo na ang LP may chance sa permi, Opo. Totoo yan. Oo. Dahil talion ng posibilidad. Dahil na. Sige tabi, salamat. Sige po. Bye-bye. Bye-bye. Okay, Bye. thank you.
sabi kan Texter Junior, ganyan nga pigtuyo mo. Di man tabi ako ng tuyo, dapat, kasama pa. Pakaray ka mo, bato ipig apang kitang maraot ng panahon na. Alright, hello? Good morning po. Good morning, sir. Sir, naagad naman po kami ng tabang sa inyo, sir, para maikuha sa alay ko, sir. Ano po ito? Number one, dito po sa Hausian Village, nag-report na po kami kasuhapon, mga siguro around 3 kahapon. Opo. May natumba po kayang kawindi, suminanday po din sa drop wire. Drop? Tapos nung kuryente, Opo. nagilid na po siya, Sir Henry. Ah. Kung hindi na po, delikado po talaga siya. Hanggang Okay. ngayon, hayaon po, hindi pa na po na asikaso. I see. Klaro ko lang tabi, sir, ha? May natumbang kahoy dyan sa Hausian Village. Opo. So natumba, tinamaan, so nakasanday sa wire? Sa drop wire po. Opo. Drop wire? Naputol po sa drop wire? So, drop wire, hindi po siya naputo. Pero gusto na sa drop wire, ngunyan, sa poste nung sa Aleco, tagilid na po siya, Sir Henry. Ah, okay. Kaso po nila pig-report niyan? Kaso hapon na siguro mga pasado alas 3 ng hapon. Naiko. Anong sabi po kanale ko? Ang sabi nila, tira yun. Sa taraman ko man hapon, kung po pwede ma-priority, delikado siya. Yung Number one, baka pwedeng bumigay, hindi anak. bumagsak. Ikatuwa, so pag naputol sa drop wire, pwedeng delikado. May power po ba siya, Sir Henry? Yan, iyo po. Delikado yan, di ba? Gurano po kada kula sa kahoy na sabi mo ansa nga suminanday. Tatara mo na sanday. Kung ang diameter po niya, ipag-estimate ko, mga 8 to 10 inches ang diameter nung kahoy. 8 to 10. O, doon na kula. Gari tabay. Gari tabay, di ba? Garo legs. Pa? Garo tabay. 8 to 10. Ang diameter, di ba? Apo. Oo, okay. So meaning, iyan po na natin namaan yan. Live wire yan talaga. Apo, lag wire Sir Henry. Okay. Sige po, tayapon ko po sa alay ko ngunyan, ha? Di ako siya makapangako, pero baka lamang... Ano po? May pangduwa pa po, may saro pa po. Igwa pa? Igwa po. Nung nagpa-receive po ako ng surat, na-receive po ni Aleco, August 22. Ano po yan, sir? Taon. Sa di naman po sa Purok 5, kang tabon-tabon, may dosing metro kang kuryente na nasa, kung na po baga kita Sir Henry, post meter. May dosing puntador na nasa poste, nababaon siya, siguro, halik sa taga, mga 1 meter lang Na po. ang langkaw. Ngunyan, ang mga koneksyon, talagang baga siya spaghetti. Nag-uri ko, from time to time, nag-aso. So, mga koneksyon. Opo. Nag-request na po ako na i-caster. Na may board po baga sa Sir Henry na yung nakaparalay baga dyan so tanganin maging safe. Actually, nung primerong request ko, kung hindi ako makasala, mga February or March ng na taon, Opo. Pinatro ko po magpa-receive ng letter. Pina-receive ko na po noong August 22. Okay. Na po hanggang ngunyan, hindi pa po na-actionan. Pero base po naman sa istorya ng mga yaon duman, may na-kuryenteng sa rung baga para singil garo, sa lending garo ito. Opo. Padelikado kaya siya. Ang kuwang ko doon, dapat na tataon yung mga riksa ng mga delikado na tataon ng priority. Okay. Okay. Sarungan delikado na may nakuryente ng sarong beses. Ikaduwa, from time to time, nag-aaso siya. Pwede maging kausa ng kasulo. Iyo po. August ka mo last na, so latest tabi August 22. Sorry, letter ni na pag-request. August 22. Kaya ang ginibo ko po, may receiving copy, tanganing may kapot po, may file po sa barangay. Opo. Saan po yung exact location kan barangay Tabon-Tabon? Purok 5 po, bago makaabot kang St. Clair. Purok 5 before St. Clair. Ang St. Clair, so hali kang BIA, malaog ka di ba sa wala?
Ayun po. Alikan Opo, BIA opo, going tama. to Legazpi, ang St. Clair sa wala. Opo. Diyan po sa lugar na yan. Yan pong lugar na yan, Sir Henry, bago mo makabot kay St. Clair. Okay. Sige po sir, ipaabot ko ha. Ipaabot ko po. Yo. Iya po, Sir Henry. Thank you. Opo. Sir Alright. Henry. Sige. Salamat po muna. Salamat. Alright. Sige. John, pakiredy mo yung Orasyo Imperata ta ha. Every hour tatabi. Top of the hour. Before station ID. Orasyo Imperata kita ha. Tayan ang satuyang pambato kontra mga tugang sa maraot na kamugtakan kang panahon. Sandali lang ta. Yan pa si Angie sa Aleco. Yan pa si Angie sa Aleco, ano? Ayan. Ang na kaya yan suihada ko eh. Balon to si Angie nakauro noon. Bis ang linya ni Ange Galero. Madali lang po at i-connecta sa pagday ka sa cellphone, dumang kita sa ibang connection. Madali man sana yan pag yan, madali sana yan. Dapat na alat ng patan cellphone ko ning sarap nag-stick na eh. Tama ng oras natin, mga tugang 12 minutes bago po magkalipas ang last susunod. Sandali lang tabi, Jim. Nag-stick na kaya sa kuyang messenger sa paano nang pagpindot kay niyo. Ikaw alam ko ng problema sa guramoy ko sa cellphone. Wala. O sige po, try natin ulit si Ange. Yun na kaya dapat na nagka-action niya kimakaskas ano. Dako pwede magtrabaho sa gobyerno dako ako makakaiwal. Pag-araw ka ng ororo na atrasado pero may dapat priority ang wala talaga. Shara maritabi ati Shara maratabi digdi. Gusto ko nang gapo sa laduban cellphone ko ni. Maratabi digdi ati Shara. Everyday ka tabi apunan mo si Anson niyo. Gamiton mo messenger ko lang nag-stick. Pangyari, baka lamang to sige, yung caller natin, pasensya na po ayos nung tatabi yan, send ng concern, baka makontaktan ko niya na aga. Pwede rin tabi si Ange. O yan, nag-dekoran mo natin, nag-stick ang, baka maray-maray ang kuno mo. Alright, Jimmy, nasalita po, mga tugang may dagdag na report, hali po dyan sa luwas. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Jim, good morning. Kumusta dyan? Yes, so BP, maray naga sa mga parantabay may localized advance preparation ang lokal na gobyerno kan ginubatan kung sa APSIMO at yan na alaunanin pagkahapon magpapamiting para sa mga MDRRMOs digdi sa banuan kan ginubatan sa pamamayon ni Mayor Gemma Anong Hoko kaso hapon nagkaigwanan in advance na pagpamiting kabilang 6 DRRMO so mga barangay officials pati na mga teachers kasabay na duman sa mga posibleng maging evacuation center BB Opo. sa preparasyon sa nagdangadang sana dahil man maigo kita kaning na pupurkas kan na pag-asa na raot kan panahon sa luwas kan sa tuyang area Philippine Area of Responsibility. Basado digdi sa pakipag-ulay niya to kay Mayor Gemma Anong Hoko kung dati ang pigaga paninda sa aparo kay ning mga sitwasyon iwan barangay Tandarura and barangay Maninila ngunyan tuluna kabilang na ang barangay Masarawag, Tandarura, and barangay Maninila, advance initabi BP na ma-evacuar, preemptive evacuation na plano, depende sa plotting and forecast na ipinagluluwaskan pag-asa. Na digdi, dahil mahalat na bumagsak ang makusog na uran, ta delikado na ang pa-evacuar Okay. kaining mga residentes tan mga agihan nga ni may mga
burol man mga nagka-develop na mga panibagong gali. Bisil na sa mga agihan. Kaya advance, igwanin mga preemptive evacuation, magdidepende sa mga ipinagpapaluwas na forecast kan pag-asa tabi, bibi. Okay. An estimate, close to 3,000 families. Imay na ron mo 3,000 families, pirang individuals na yan. Gabos inidadarahon, hindi nakipag-coordinate na ang lokal na gobyerno sa Mauraro Community College, Mauraro High School, Mauraro Elementary School. Gabos yan uuko pa ron, oras na nagkaigwanin preemptive evacuation tabi, bibi, ang lokal Nakulon yan? Nakulon? Close to 3,000, mga 2,800 families. Yeah, no. Oo. So, pasiguro na, pati so, mga lunadan, nakikoordinar na sa Philippine Army, sa Provincial Engineers Office, and soon, kasabay na, so, mga trucks man digdi sa lokal na gobyerno kan ginubatan. Pati sa mga pagkaon, na kuning kaso yaon na sa mga evacuation center, pahanda naman kan munisipyo ngunyan pa sana na okay pa man an sa tuyang panahon tabi, bibi. Magayon yan, at sa advance lamang kita, ano? Advance digdi sa ginubatan ng preparasyon. Okay, good. At araw man sa ng sitwasyon ni Silupkan Bulkang Mayon, na igwapanin mga gali, kaya pigiiwasan digdi abuton ka na flash flood. Yan tabi, bibi yan sa tuyang mga dagdag pang informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. 8:15 oras sa Pilipinas, ang mga baretang yan, hatod sabi sa Indo, kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Serbisyong totoo, produktong garantisado, madaling kaulay ang sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inyong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa 8:22 oras po sa Pilipinas. Pasensya na po. So, tinext ko na po si Ange, so PIO kang Aleco. Pag-text ko na po siya, itong caller ta regarding po duman sa concerns dyan sa Ocean Village, Yan kaya dapat ganun mga emergency. Busy talaga ang line ni Angie sa yung cellphone. Pero pag-chat ko na po sa Messenger, ilang day ko po nakakaapot sa Messenger, tanap, doon sa ko yung cellphone ta. Kuha na, nag-stick and pano na gayod. Anyway, so sa tuya tabi na kuan, sa tuya tabi na nag-upload ka sa bago, pig-coordinate ko na po maski off habang nag-commercial ako ka sa bago, pig-coordinate ko na po sa Aleco ang sa imo tabing concern na magibuan yang gipaagita. Delikado man ang gadiyan. Sukahoy nagtatumba, tinamaan sa drop wire kan mga harong, kan sarong harong, then tuminagilid po sa poste kan Aleco. So I do not know kung natatalay pa nakakadalagan sinda dyan tabi sa mas talong madaling panahon para po makasimbag mga tugang sa pangapudan tabi kan sa tuya na mga concern agencies dyan. Siguro pag minadalagan dapat kaya kita proactive minadalagan lang kita pag yaon na o pagkatapos na nagiging reactive kita sa mga concerns kan sa tuya ng mga kababayan. Sana tabi
makuha niyan sa mas lalong madaling panahon. Ha? So, listener Tatabi, ulitin ko lang, nag-message na po ko kay Angel. Okay? Good morning po, Henry. Gabos na weather model Bisaya at Bicol ang maapektuhan ang pagiging iyo po totoo. Abo ko ya manginutan sa Pag-asa, pero nailing ko sa sa Japan, buda US Navy. Sa US Navy po, nailing ko Visayas or Bicol region ang pigutumbo kainin na marawat na panahon dyan sa may Patikan, Mindanao, Marianas Island na nasa Luas Batabi kan Philippine Area of Responsibility. Ipacheck mo po sa Northern Barangay sa Legazpi sa mga natapos na mga classrooms. Igwa niya na ginibo, pinatungan ki mga transformer pero aloy na tapos ang classroom aloy na pigamit pero wara man nakalang na transformer. Apot nata ginibo ini pero wara man nakala. Sige po tayo pa double check sa mga pag-iribata ha. Good morning. Suggestion ko lang po diyan, dapat makaskas silang maghiro sa truck na nakabalagbag diyan ta. Main highway po baga yan. Baga kaw sa iyan tabi kit traffic diyan. Wa effect baga ang pangapudan kan publiko may kinaraman diyan sa korupsyon. Aya, ibang reaction to. Okay na? O di sige tabi. Alright. So yan tabi ang sa tuya na concern. Alas 8:25 oras mga tugang sa Pilipinas, asin po sa DCGB. Kaso sarong aldaw, may concern dyan sa sa sentro kan Legazpi, may kinaraman po sa mga yan ba ng mga wires na yan po dyan sa taas. Kaso bago may nag-upload sa kuya, mga 7:15 kayo dito. Kung pwede da may connect kay Mayor Hisham itong mga wires na yaon dyan sa taas po kan poste na mga cable wires, as in iba pang klaseng wires tabi. Ang sabi kan, nakaurang ko na po kan si Mayor Hisham, no? Nakaurang ko na tabi kan si Mayor Hisham. Ang request niya, dapat na po magpasaki sarong ordinansa na ang apod anti-dangling ordinance. Na yun po ang pwede na magmamanihar para po maiwasan ang pagtatakod nin mga linya kan kuryente. Utunganing from Washington Drive, palawag po sa Moyang Haro, sa Albatana. Maski sa MP Paragan wire. Dulo yan ang mga, kaya mas advisable talaga na papatagod kang internet, papatagod ka kuta. Itong sukang kuta, so wireless, di ba? Kaya lang, yung ano yan, paminsan, di mo man ang signal makukuha ki makaskas kumpara tabi dyan sa cable. Kaya, maski sa inmin na agi, ang mga kable, kan mga cable, yan ang mga internet na yan, mailing muna sana, sige ang gabat, mga tugang kamposte sa palibutan. Kaya, resulta para makanus po na pag-ilingon, lalo na po sa mga yaon po dyan sa tuya na mga urban areas. Kinaurong ko na kan si Mayor Hisham tabi, itong concern, ito nagapod sa kuya, kinaurong ko na kan si Mayor Hisham, kaya sabi niya, gigibuan ang gipaagit. Maski nga ka nag-assume da si Mayor Pido bilang mayor, naging priority man iya na pinaayos sa mga linya, sa mga kable po sa palibutan. Kaya lang simple sa kadakulan, tabi kang kabling yan, dumang kita, mga tugang may problema, tabi. Now, kaso hapon, hali po kami sa Provincial sa Provincial Agriculture's Office, kay Bapos si Busing Lenta, nag-meeting kami kay Ma'am Che Naribeta. Nagagi kami dyan sa may Binitayan. Magayon ang pag-ilingon na, sutulay, nahaloy na po na dain na gigibo, dain natatapos, ongoing ang trabaho niyan. I mean, sabihin ko, sutulay po na pinunan, nakaaging taon, na still, na bakal, gibo sa bakal, yan po sa may Binitayan, Kilikaw Bridge, tabi, ongoing ang trabaho. Ang istorya kaya kan, arog kay ni, taka ito, haliyon ng panahon, reporter po kita during the presidency of President Gloria Macapagal Arroyo. Iyan nagtag sa ibong napampang na iyan. Igo dyan kibinugtak na approach. Konkretong approach. Kundi ko na sala, 40 million po ang budget dyan. Iyan nagtag sa ibong na approach.
na-stop ang kihaloy tapati po yung kapigaapod na tulay ng Pangulo. So tulay ng Pangulo tabi. Ngunyan napundo yan talaga kay halawig na panahon. Ta sabi garo na i-divert so tulay duman sa may parting Luzon, Central Luzon. Kaya pasalamat kita sa ngunyan ta nabadnap na ihanda kang DPWH tabi. Wala kang ano yan kan mga ahensya kan I think Congressman Joey Salceda sa nagkuwang kaya nan tulay may pagpadagos tabi steel bridge ang design. Magayon nun tabi na kung matapos yan ta mayaghan naman kan mga magagabat na truck. Mayaghan naman kan mga tao na pasiring dyan sa Kilikaw. Pasiring po dyan sa Alcala. Going to Mayon area. Ina kung kaya ka na ako okuparon ang mga 10-wheeler trucks na may kargang you know what I mean. May kargang aggregates. Siguro kaya steel bridge baga, di ba? Steel bridge baga, kaya gayon. Pero sana po maging magayon tabi ang resulta ka. Ongoing ang trabaho mo niyan. Ang naugmamanaw ka na iling ko tabi mga tugang. Hello? Hello, PP. Yeah, morning. Naku, na-overkill. Anong overkill? Ilingon mo isang kang steel bridge na gari baga o 100 tons ang madalagan. Pasahin yan. Dakulo. Dakulo ba yan mga tao na garaga? Ilingon mo Ano no? May going to city dyan. Siguro, tama po ang panahon, dyan sa may pamitisan kan mayon, dyan ang kadaklan sa mga businesses. Ngayon. Hindi sa may bugtong, tungod pa ako. Bugtong bridge? Oo, parang magkanan design. Stable ang tulay ta dyan. Stable ang tulay ta dyan sa bugtong area, di ba? Eh, so bago mo yan, hindi ba fronting kang cementerio kang Chinese? Okay. Yung mananggada, kung halik kang... Kung halik ka, primerong liko mo sa may Lady Ann, tama? Sakto. Pag halik mong Lady Ann, masakat ka na. kadakol ka landmark, Lady Ann. Kadakol ka rin mo. Kadakol ka landmark, Lady Ann pasulat. Yung man talaga, di ba? Yung man talaga. Ang point of view ko... Paglagpas mo, pagkurbada mo pare, may tulay na pigigibo, pabalyo naman sa ibong. Yes. Steel bridge man yan? Grotong Dakulaon. Steel bridge man yan? Oo. Parehas ang design. Ano yung magandang trabaho? Gari parehas ang design, di ba? Hindi po. Hindi ko aram kung perang tonelada yan. Kasi di magkitao aram kaan. Ang kadaklan ba sa tulay sa Pilipinas, 3 to 4, 3 tonners, di ba? Hindi, sobrang gari. Okay. Isipon mo, ikaw mismo makakailing, iyan na binitayan bridge yan. That's only... masabi mo yung 3 tonners, 5 tonners lang. Dahil ko harap. Ihapot sa DPWH yan. Pero magkusog eh. Magkusogan. Ayo. Dara ko lang na bakal. Baka daw overkill. Di ko man tabi masabi kung ano yan. Basta, pingiling ko. Dahil ko ito magiling kaan. Basta, apot ko man siya na. Yan baga kaya ang lugar. Ragyan ang mga magagabat na bihikulo, di ba? Ang apot ko man sana dyan, pasahin niyan. May, diba't magibo ki syudad dyan sa inot sa tao. At pasiring sa Kilikaw, Alcala, Malubak, ano pa yan. Luwas ang dyan. Pag uminagi ka dyan, pwede ka mag-right turn to Santo Domingo, left turn to Daragto, Kamalig. Di ba? Luwas ang naman sa may buyuan. Tagari ang pigiling ko kan, overkill. Pigandaan sa pag-agi, kibang magagabat na truck, muna, auto, pag-abot kang panahon. Malamang. Okay na si. Bye-bye. Dahil katultuling. Dahil katultuling Noel. Ano pasalamat kita, tamay tulay dyan. Di ba? At least sa mga, pag may kalamidad, tabi, makaskas ang transportasyon, buda ano po kayan, ang pag-transfer kan mga tao na dapat maibakwar.
Kung nagutugan mayon, buda tabi kung iba pa na ibang klaseng kalamidad. Okay? Alas 8:33 oras po sa Pilipinas. Ini po An oras ano po? hatod sa Indocang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Ganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best, at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ang Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Oras natin, 8:37, mga tugang sa Pilipinas. Okay na tabi ako yung kang liver aid ko, ano? Liver aid, okay na. Sige po, sabi kan, di kita sa mga reactions kan sa tuyang mga listeners, ngunyan pong pagkaaga. Good to know na igwa po dyan ki mga tulay na pinagigibot, tanganing dahil na po magkaproblema ang mga nag-evacuate dyan in kaso kung nagtutugan mayon. Sana po matapos tulos yan. Good morning, Henry M. Digdi po sa Moya sa Barangay Bangkiruhan. Pahiling mo po ang nagkaperang mga project digdi, taday man nag-arandar, so naibugtak ka na may naging aldaw. Sige po, salamat ha. Ano pong klaseng project yan? Baka po pwede na paki-clarify kung ano tabing klaseng project yan na din nag-arandar. Ha? Kano may naging aldaw ta. Ipa-monitor tatabi kay Angel ang sa tuya tabi ng mga pag-iriba. Good morning po. Ang Ligaspi dapat may matibay na mag-isip tabi sa traffic management. Lalo na pang konsyal na in charge, dapat po naglalakaw-lakaw lamang ang dapat gibuon dyan sa traffic ta. Lalo na ang palibot sa SM po, matraffic ng maray. Thank you po, sir. Alright, sige po. I-refer ta iyan sa Committee on
Public Utilities, dyan po sa Sangguniang Pan, Lunsod, Can, Legazpi. Okay? 8:40 na, aramon ta po ang dagdag na report, hali po dyan sa Aluwas. Baretang bareta. Yes, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Na dagdag niya tong bareta, nasa 150 tabi BP Henry na mga alumni as in medical professionals ali sa manlaylain na nasyon kan kinakban na tiglalaoman BP Henry na mabarilik kiraray digdi sa probinsya kat Albay, partikular na sa syudad kan Legazpi, dahil ta pinag-irimbitaran sinda para sa 50th Golden Foundation Anniversary kan Pioneer Medical School digdi sa probinsya, ang Ago Medical and Educational Center o kaya AMEC, na pinamamayuhan kan sa indang presidente na si Dr. Angelita Ago. Parte kaya depende kan mga aktibidad kan sa indang Golden Foundation Anniversary. Ngunyan na taon, iyo ang pagtataon ni pagmigbid o kaya onra sa mga medical professionals na naggraduar sa nasabing eskwelahan na iyo ang nakapagtaonan nin kumbaga serbisyo sa manlain-lain ng mga local as in international medical fields. Sigun nga ni na kay Dr. Ago, DBP Henry sa local, nagkapira sa mga graduates kan sa indang eskwelahan, nangon niya nagkakarapot na nin kumbaga darakulang opisina nin healthcare facilities and agencies. Si Dr. Fulbert Gillego. Yan. Iyaon baga naman BP Henry sa Malinaw Treatment and Rehabilitation Center. Si Dr. Rose Rintilio, ang OIC Regional Director ngonyan kan Department of Health o DOH Bicol. Sharing man si Dr. Eric Raborar, iyo ang Medical Center Chief kan Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHNC, dating pigaapod na BRTPH. Apwera sa inda, igwa pa kinagkatirang mga medical professional na hali sa iba-ibang mga nasyon ang pinag-irimbitaran asin maulit digdi sa Legazpi City para makaselebrar sa founding anniversary kan sa indang grinadwaran na eskwelahan. Mapuon ang mga aktibidades kan selebrasyon September 24 hanggang September 27, 2025 na may tema sabi BP Henry na Golden Roots Global Reach. Sa sarong press briefing, sinabi ni Dr. Angelita Ago na apwera sa pagtitiripo na ini kan mga medical professionals, magkakaigwa BP Henry ni na tree planting activity kung sa in 2,500 na mga manlain-lain na mga tree species ang gusto nindang maitanom siring man sa pinagpeprepararan kan sa indang opisina ining mayon art exhibit kung sa intabi BP Henry, makakaigwaling exhibit ang nasabi ng eskwelahan na tuwing partisiparan kan mga estudyantes at sa iba pang mga local artists, pero ang ibibida ninda gabusa na si Vulcan mayon. Gusto kaya i-preservar ka na opisina ni Dr. Ago ang gayon ka na mayon volcano asin na maipa hiling ka ni Henry sa publiko na dapat man ining pangatamana na kumaga madistroso nin marhay sa ano man ang mga aktibidades na pinagigibo ka na tao. So kaya sa ngunyan, nasa kumbaga halos preparado naman ang gabos para sa mangyayaring 50th Golden Foundation Anniversary na ini na Pioneer Medical School digdi sa probinsya, ang Ago Medical and Educational Center o mas midbid sa apod na AMEC. Iyo man nga. Haloy na yan. Eskwela, nadakol naman talaga nagkarapos dyan. Si Mrs. nga nag-graduate dyan? Baka kasarabay pa siya sa may gala night kaya Aday man si Mrs. sa mga alumni. Aday man, gagatindir ka. Okay, sige. Anyway, bakit mas magatindir?
Ha? Baka ima magkaturuparan naman eh. Okay, sige. May pagka-handle ka man balaan. Ha? May pagka-handle ka man. May maraot na panahon. Okay. Yan na dagdag na tong storya sa mga naggraduar dyan sa Islan, at least ma-informaran man kan mangyayaring aktibidad. Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Dali dyan sa lawa. 15. Tawag ka mo sa DCGB. Always number 1, always at your service. 15. Bago makabot ang alas 9 ng aga, digdi po sa tuyang programa. Kansarong aldaw, naglakaw-lakaw ako dyan sa food court kang LCC. Magayon ang food court kang LCC. Iguanan mo dyan palang kinagkapirang mga food stalls na nagpapractice mga tugang kapig-apod na Clay Go. Clean as you go. Nahiling ko sumagayon na practice ta. Dapat arog po kita kainian sa tuya na gibuhon. Pag magkaon ka dyan sa LCC Food Court, napapractice na mga tugang so clean as you go. Kaya lang so iba, medyo day pa man masyado. Pero mailing mo ang gari karahayan, kung ang pagkakaon mo, bitbiton mo ang plato mo, ibubugtak mo duman sa sarong lugar. Separado so nalalapa, plastic buda sa papel. Separado man subugtakan kang plato. Iyan man po so nahiling ko na practice dyan sa warang advertising sa mo yan, advertising. Iyan sa saro po sikat na coffee shop dyan sa Albay. Pagtindog mo, dara mo, ibubugtak mo so ininuman mong paper cup, iba pa, ilalaog mo duman mga tugang sa separado na laugan. May for plastic, for paper, buday gwaki, wet food na leftover ka nagkakaon. Sa SM, nahiling ko man ini sa food court kang SM. Kung ini maging practice mga tugang sa ibang mga lugar na kitang mga tao nagiging arog kayan, magayunong pong pag-ilingon. Maski duman, ko nakaabot naman sa California, nakalawag kami sa McDo. Pati sa McDo, Buda Jollibee, clean as you go. Sa inda, sa tuya, garulay pa man ang practice masyado. Hello? Hello, sir. Good morning, sir. Arog mo talaga dapat clean as you go. Yeah. Ang problema, sisisuki ko mo alipot ang buhok. Ano po? Sisisuki ko mo alipot ang buhok sa LCC Food Court. Latos ang salbatada ka. Nag-agiman sa na po ako duman. Nag-agiman. Dahil man pig-observe ko man. Dahil nga ako nagkampig, iling ko man lang. Dahil man, nagka-holding hands ka mo. Gusto sabihin, maki-holding hands ka dyan sa matawho noon. Ano ka? Latoson ta ka dyan na. Grabe man ang pagka-defensive mo, sir. Pero magayon ang bagang practice, adi. Diba? Pag dahil mo hinali, so kinaunan mo, hilingon ka tindera, sa mga nakabantay baga, hilingon ka, pag tindig mo, hilingon ka hanggang sa nakahali ka. Malaki ko, sir. Malaki ko. Oo. Nagkaong kami, iligpit yan. Iyo. Pero kung sa restaurant figure, alanganin man, di ba? Kaya magkaon ka sa mga restaurant, alanganin may kapan maligpit, kapan mahugas kang plato, alanganin. Yan lang sa mga public gari. Mga food chain siguro, dapat man, talagang dapat halion dyan. Kung nasa Japan kami nagtatrabaho, warang nilinig ka. Ang krunin na, sir, sa kitchen lang tsaka cashier. Iyo, totoo. So ang pagkaon baga pare, pipalusot lang duman sa gari window, daling mo yan. Warang choice ang tao, kundi ahaliw ninda. Yes, exactly. Oo. Buda, yan, duman sa Singapore, igo duman kigari sa convention center, igo duman kigari food stall, very orderly migo ang pag-order, buda ang pag-dispose kan mga utensils. Iyo po, araw talaga sa ibang lugar. Sa pagtud man talaga kayo, dadi? Oo, ang Pilipino kaya, sir, suga naman sa ugak.
Totoo lang. Sobra naman ka ubak. Sobra naman ka, ano ba, medyo ka naman, habo na magdot-dot ki plato. Oo. Di ba? Oo, na pagkito bata mo. Ito mo bata mo. Ata na. Oo, sana naman. Okay, salamat. Salamat. Bye, di ba? Duman sa Singapore, ikaw naman ki Singapore Expo, sir. Sampangan niya, may huwasuno na food terminal. Pag ma-order ka, ang pagkaon, ilulusot sa garubintana. Ang pagkakaon mo, so kinaunan mo, ita-transfer mo naman sa gari dishwashing area. Gari, anak basta naman, may dibugtakan tabi. May nakasurat sa side na, spoon, pork, plate. Pork and spoon, tapos plates, glass, bottle, then, itong tada, leftover. Mailing mo, very orderly, tapos paghulugan mo duman sa ibang igwa namang kinagkukua, mga tugang para hugasan. Iyan ang practice na garo, dapat maukudan ta. Tangani na kita, mga tugang, maging kaya-aya man lamang, kisa pagkakaon mo, babayaan mo sa lamesa, nangaya kaya ang kinaunan mo. Pati sa mga food ata, nangalas ako ta, kay ba ako, nag-drive ako from San Mateo, naman sa US kaya, pwede ka mag-drive. Istorya ko sa Indo, bakwan ano ini, aloy-aloy naman. San Mateo to, duman sa Napa Valley. Naghapit kami, may McDo duman. Ang crew junior sa McDo, solamenting sa kahera, buda so nagduduwak, nagataw kang pagkaon, tulo, kahera, duwang nagataw kang pagkaon. Pagkataonan sa imo, madamang ka sa table mo. Pagkatapos magkaon, ihuhulog mo duman sa kinaunan mo sa garidakulaon na garbage bin sa laog ninda. Araw po sinda kayan. Kita digdigari, habo ta magkapot kang plato na maurhuan nas budak kinaunan ta. Hello? Hello, BBRT nini. Yes, sir. May mga category kasi yan, BB. May? Dining. May ano? Category. Category, okay. Fast food at saka fine dining. Okay. Oh. Ang fine dining, dapat kasi ipagkita yan na pagyaw ka yan, sistema ng laki parang royal. Iyo baga? Diba, dahil ka na pagbuhat mo, yaw sa mga plato mo, kinaunan mo, gabot. Yan. Ang fast food kasi, inood kita, sa pagyaw kita dyan, pagkatapos mo kumaon, matindog ka na. Nanggad. Tapos kukuhaon niyan kang mga crew before, ha? Bro, Yan, ang dapat tapatin kan, baby, pag sinabi mong fast food, pagka-order mo, tuko sa lamisa mo, pagkakaon mo, ibalik mo sa plato mo duman, kung sa'yo ibubugtak. Yeah. Tama. Kita na practice. Kaya kita pa nung mga Pilipino bagao, kita man siya na ang maka-afford na pag sinabi mong fine dining, 5-star hotel yan, nasa hotel ka. Iyo. Oo. Ako nga sabi, Nigo, yan ba na plato, lamesa na ulaan kung ano, itong sutisyo, yung mahiling ko na bigapunas kang mga nagkakaraon naman sa Singapore, sila mismo minapunas kang lamesa. Iyo, dapat. Kasi pag sinabi mong fast food, orderon mo yan, ikaw mismo makuha. Yeah, correct. Ang kutakanan dapat na proseso, kaya itang mga tao, iyan ang gigibuhunta dapat. Yeah. Hindi mo bipir mga American restaurant. Opo. Ang mga ng proseso, ready sa dapat na coffee shop digdi sa tuya. Anong difference ka, digdi sa coffee shop na lokal? Iyo, ano? Iyon ang proseso dapat. Kita mo ba ng tao, admit karon kaya na di kita o masyado ang proper etiquette sa dining sa labeta. Okay. May data na saka mamalisyan. Kunyan, mamalisyan mo, pagyaw nga sa abroad. Iyo. Tapos, makumpara na kita, ikukumpare ta na. Dapat, makuarog ko ta kaya. Correct. Diba? Iyon ang nangyayari sa tuya ko niya. Pati nga ng pag-iriba-iba naman kan. Pati nga ng pag-iriba-iba naman kan mag-agumbuda mag-shota. Mariparo, ibang-iba. Masinig di ba ka? Nahiling ko naman sa Netherlands. Mga maskuladohon, panok-kimbalbas ang pandok. Nag-holdingan, pa lalaki. At ay sipon mga rin. Ay, ka magkirilibo. Hindi kayo ng mga nagpupadar ko lakilawas. Yung lugon.
Okay, sige, no comment. Ayaw na naman kita. Bye-bye. Bye-bye. Di ba? Ang point ko po, digdi, si Councilor How, may pig-file iyan na ordinansa kang last na term ninda. Di ko alam kung ano sa nangyari. O baka need na mag-refile kang ordinansa niya na clean as you go. Hello? VP, good morning. Good morning. Pag nagkakaong katabi digdi sa food court kang SM, Oo. di ba dapat ano yan clean as you go Yeah, iyo. Ako naging pig-alsa ko ang kinaunan ko naman sa may, kung ba yung facing na may mga mirrors naman, may salming? Iyo tabi. Oo. Ano tabi ang narireparo mo? Ay di akong daita. Nakafocus lang ako sa kinaunan ko. I mean, ano ang observation mo tabi duman sa food court regarding dyan sa clean as you go? Ang saro sa napansin ko, may nalilingaw na dahil na hahalang kinaunan niya. Ako tabi, may obserbasyon dyan. Oo. Pigihiling ko sa mga nag-observe kang clean as you go. Okay. Ang kadakla na hiling ko tabi, bako man sa pagmenos ba ano. Itong mga middle class to sabi yung tanang high class. Oo. Garo nasusupog sindang dai mag-gibo ka ito. Gusto sabi yun, nagsusunod sinda. Iyo mananggad. Oo. Pero ito tabing nasa lower level ka. Garo baliwala sa inda. Oo. Iwiwaralat sana ang kinunan. Yeah. Dahil ko aram tabi kung anong talidad nakakaarong ka nangyayari. Iyo ano. Bako mo baga sa pagmenos baga, pero obserbahan mo tabi. Iyo mananggad. Oo, itong mga medyo nakaintindi, talagang nagasunod. May time may naling akong naka-make upon buda, nakakulintason kay Draculao na tiko na nalawas, tamagabaton sa kulintas. Inalsa sa plato. Okay. Ngunyan tabi, anday ko makuha, ano ang mentalidad na taarog ka yan? Yeah. Pagkaon. Ito tabi, BP, nag-training ako sa US ka ito. Naobserbahan ko man yan sa sarong community duman. Opo. Although, masasabi tang ito, white and blacks. Kasi sa Louisiana Iyo baga. Aya, dako lang black naman. Okay. Manarifaro ko tabi duman, itong mga whites, talagang nagasunod yan. Pero itong mga blacks, garo defiant sinda. Oo. So tabi tarong kay ito mentalidad. Iyo mananggad. Ano? Ang analysis kan iba, dahil baga ang blacks ka ito, haluyon sindang Iyo. Slaves. napirarong sa slavery. Correct. So garo defense mechanism na dito, na natangay tamasunod kami dyan, nakaito pa, Dati na nga kami kaan. happy na kami. Yes. Garo araw Okay. kayo ang analysis kanina. Okay. I don't know digdi sa Pilipinas kung Yeah. nakaarog man kaya. Yan ang dapat adalan. Iyo tabi. Okay. Naling makapag-implementar kay maray na programa. Okay. Okay. Iyo man lang tabi. Sige, Good Bigo. morning. Salamaton. Good morning, Unon. Alright. Sige po. There's a reason for the sunshine sky, and there's a reason why I'm feeling so high. Must be the season when that love light shines all around us. So let that feeling grab you deep inside and send you reeling where your love can't hide, and then go stealing through the moonlit nights with your love. Just let your love flow like a mountain stream, and let your love grow. Mga tugang, salamat kan sa pagantabay. Alas 9 na po, masunod na ang programang Tingog Kambanwaan. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, Henry Maceda po. Sa pong personalan, kita po taghapot lang.
Goodbye! Let your love flow. I love you all. Mabuhay. Tuhod, siko, baywa,